Deñved a zo, met n'emaint ket er gêr. Deñved a zo, met n'emaint ket er vro. Ar c'hentañ zo er vag, an eil a zo er mor. An trede ha pevare ha n'eus ket eus outo. Kentañ, eil, trede, pevare, diniver an niveroù petvediñ en brezhoneg. Met n'eus ket voian d'ober forzh perak gante. Kentañ c'hall bezañ lakaet dirak an anv petamant goude. Ar c'hentañ ploñjadenn pe ar bloñjadenn gentañ. 'Wit ar c'hentañ ploñjadenn Jemaluron luret 'wit ar c'hentañ ploñjadenn Jemaluron luré. Ar re all 'vez lakaet dirak an anv. Lâret 'vez eil pe eilvet, trede, trivet, pevare, pevarvet. Met taol pled, gwelloc'h ober gant stumm benel ar sifroù pa vez benel an anv ivez. 'Vit an deirvet ploñjadenn Jemaluron luret 'vit an deirvet ploñjadenn Jemaluron luré. O wechall, ma faota deoc'h 'Vit an deirvet ploñjadenn Jemaluron luret 'Vit an deirvet ploñjadenn Jemaluron luré. Klepus, o wechall 'm eus kanet deoc'h ha n'eo ket ur eil kwech. Gant gerioù petvediñ n'eo ket gwall reizh ober gant gerioù amresis. An eil gwech, an deirvet gwech ha kement zo.